dá colí Jack istí chuig cheant bó. Níl gad an chean noch ein duine. Lá nach tráis, tá chuil lofa. Beidir eise? Smór chráine. Ar níl sam. Da bheith se glánta agus sein cruinniú ach sean dúna. Ó, tá tú leis. Coile, seansa be gigel an seof go gas mór an Daniel. Mar bhí a chasan níor chasú iad. Ní ana sé sin éonmháscaid, agus ní chorá se le achanairt. Nach chuil is abhaine sin. Aig, is ban anna chlichte ba Maggie. Agus ham srocha, nuair gáil sin tig sanna gepól. Go cheap sí, go níana se máscha. Gur í bheáil bhí se. Cheapas héin an rud ceanna. Ach, bhí sa ann lábháin. Bhí Maggie anna bhróte. Agus bhí Paul anna bhórle. Agus bhí teach tiltte go marheálar sin ará. Doch sin teach agam legar dín sin. Smór tínt na rag sé Gaolta cínta. Well, da meach na Gaolta beo very stop to claim me infer. Ní ra Gaolta á. Wel, níl sad. Tás a tain. Tá gwyl ag chulwan le héil art an seo. Báir tá tú be, dúch ma deit nach ra Gaolta eice.